Maluk telespetadór GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u imi-nia belun Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun ka epizódiu 556, ho tema iha domingu, kuartu domingu Kuarezma nian, mak Naroman versus Nakukun. Ou ita bele dehan Naroman hasoru Nakukun. Sai naroman signifika manifesta domin, no manifesta Maromak iha fatin ne'ebé ita horik bá, iha fatin ne'ebé ita iha bá. Signifika saida sai naroman? Tenke manifesta domin, mezmu ke domin ne'e konseitu ida ne'ebé luan tebes, maibé Sagrada Eskritura oinsá aprezenta domin, konseitu loloos domin nian, oinsá atu implementa iha moris, mak foti iha São Paulo nia karta ba sarani sira iha Korintu, iha kapítulu 1, versíkulu 13, 1 to'o 13. Ida-ne'e mak ko'alia kona-ba konseitu oinsá domin, maibé domin ne'e loloos mak sakrifísiu. Tanba ida-ne'e atu hakarak sai naroman nia oan, presiza hatene halo sakrifísiu ba ema seluk. Domin mós presiza hatudu Maromak ba ema seluk. Hatudu Maromak ba ema seluk no sentidu oinsá ita-nia moris lori grasa ba ema seluk. No sai Maromak oan mós lori ezemplu di'ak ba ema seluk. Tantu la presiza haree ema atu haree ou la haree ita halo saida. Hanesan loron-matan fó naroman ba ema di'ak no ema aat hotu. Ba ema sira ne'ebé bele dehan uza ou la uza, maibé loron-matan sempre hamanas nafatin. Jesus Kristu iha Sagrada Eskritura sempre ko'alia, aprezenta mai ita oinsá atu sai naroman nia oan, no nakukun nia oan, fila fali ba ita. Maibé ida-ne'e sai sasukat mak ne'e atu sai naroman nia oan, mak ita Na'i Jesus Kristu nia ne'e rasik. Tan ne'e mak nia dehan Evanjellu domingu ohin nian nian: Naroman mai iha mundu, maibé ema sira prefere liu mak nakukun. Ne'e signifika sá ba ita nakukun ne'e? Tuir Jesus nia lia dehan mak ne'e. Primeiru, la fiar iha Jesus Kristu. Katak fiar Jesus Kristu, fó konfiansa tomak ba nia iha ninia moris no nia hanorin sira ne'ebé mak nia husik hela perante ninia moris iha mundu ida-ne'e. Segundu, oinsá sai nakukun ninia oan, maka hahalok aat sira ne'ebé ita ema pratika iha ita-nia moris, seja moralmente, intelektualmente ou espiritualmente. Hanesan dehan iha primeira leitura iha domingu ne'e nian, iha livru daruak Krónikas ninian, oinsá ko'alia kona-ba nakukun. Primeiru liu, povu sira hahoris barak liután infidelidade ou ka ketidaksetiaan. Infidelidade ka ketidaksetiaan, ida-ne'e mak lori ema ba pekadu. Sala tama iha mundu tanba Adão ho Eva ninia infidelidade ba Maromak. Maromak la husu buat-buat ba ita, maibé atu sai naroman nia oan presiza fiél. Segundu, ba hirak ne'ebé hakarak hili moris nakukun ninian, pratika hahalok pagán sira-nian. Tuir primeira leitura dehan, pagán sira-nia hahalok mak ida ne'ebé buka buat prazer mundu ninian, gostu mundu ninian. Entaun ida-ne'e ikus mai halo ema prefere liu moris iha nakukun nia laran. Terseiru, halo fo'er uma orasaun ne'ebé Maromak hasantu ona. Hanesan Papa ninia mensajen iha semana kotuk ko'alia iha Prasa São Pedro ninian. Ema la respeita uma orasaun, tanba nia la respeita ninia família, la respeita ninia an rasik. Ohin loron ita komprende uma orasaun mak uma kreda, mas lae, uma orasaun loloos mak ita-nia an rasik, ita-nia uma laran rasik. Ita hakarak fó valór ba Maromak, ita hakarak sai naroman Maromak ninian, primeiru, respeita ita-nia an rasik. No segundu, respeita ita-nia uma laran. Tau ita-nia importánsia, tau ita-nia tempu tomak ba ita-nia uma laran no ita-nia an. Nune'e ita bele koñese loloos Maromak. Maluk telespetadór GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hakarak sai naroman nia oan ou nakukun nia oan, desizaun fila fali ba ita an tomak. Maromak sei la impoin nia vontade ba ita ema nia liberdade. Maromak fó liberdade tomak iha ita-nia liman. Maibé, Kada liberdade no desizaun sira ita ema hili, iha nia konsekuénsia tuirmai. Mezmu ke ita hili naroman, ou tantu ita hili nakukun nia oan. Ha'u, nia, ó no ita hotu, sira ne'ebé mak Maromak nia oan, hein tan saida? Hakarak sai naroman nia oan, ita hein tan saida? Atu manifesta buat di'ak, hahalok di'ak, hadomi ema seluk, ita sei la sai doit metan ida atu halo di'ak. Hanesan iha primeira leitura no segunda leitura domingu ne'e ninian, liuliu São Paulo nia karta, ko'alia kona-ba oinsá mizerikórdia. Maromak riku iha mizerikórdia. Domin ne'ebé Maromak fó, fó kompletamente. La hein atu simu. Dala ruma ita ema, tanba ona tama, ho halo hamutuk, dala ruma lori ita hakarak hetan buat ruma husi hahalok di'ak sira. Maibé dala barak liu mak ita hili moris nakukun nia laran. Ita gasta buat barak demais até to'o ita-nia vida ne'e rasik. Dala ruma ita hasai osan ba buat ne'ebé lori ita ba gostu pesoál. Dala ruma ita gasta osan, maibé buat di'ak la ezije ita atu ita hasai ita osan oan ruma. Basta, mak ne'e, mensajen ba ita iha domingu ida-ne'e ninian, leitura sira hotu hakarak konvida ita hatudu ba hahalok di'ak, hahú agora. Nune'e ó-nia moris hetan di'ak wa'in liután. Basá moris ne'e mak naroman loloos, Jesus Kristu ne'e rasik. Atu manán mundu nia nakukun ne'e sempre ita ema ho frakeza oioin, halo ita matan no fuan monu. Maibé keta ta'uk, ó sei la mesak, Maromak sei haraik bensaun ba ó no ba ita hotu. Sin seja.